Yawqgar navluf jawrluf-eu aqduimaf kaqzaq maernmr, yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma. Iqnan laer nya aryamq-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf-eu mirnae, yawdaef yadaef keuv-euq, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq za-euq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni ya mya. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Iqnan ngaq nae zmqtaq-euq narkhan paw-euq arbar nga taq laer ngeur nar, Facebook paw ngaq naeq-aer cawq pyeuf-eu tiq ghaq nae dawv-anr laf-euq nga. Aqsurghaq maqsiq, aqgar jawr-eu maqsiq, dawqmaeq ngaeqcawq haw-euq mirnae, aqgar jawr-eu laer khawf maqsiq nya nya. Aerkhawf, ngar siqnya-eu tiqjeq-aq, ngaq nae ngaeq-euq gar narhaq luf nga laer siqlar nya. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqmya de arbar dawv-anr naeqlaf-euq. Khoeruqtaf, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu, narhaq luf-eu, ghaq caw bif luf-eu, gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-ur khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae bifnaeq damqnaeq laf-eu deuq-eu khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov-eu baqdanae, yashaq luf-eu, yazanq luf-eu, yanarluf-eu, yagawr luf-eu, seryoq-anr yadav luf-eu, irkanr jawr nargawr yalavsav luf-eu deuq yawqghaq navluf khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw luf ma. Iqnan nga taq laer ngeur nar, aqduimaf Kalizaq deuq tsawrhaq saef-eu tsaq mae lor laer dzawgeuf ma arlawq. Kalizaq deuq tsawrhaq saef-eu tsaq mae lor laer nar, tiq ghaq maqtsaq-a laer yawkawr ma-aer aerkhof lar taef-a arlawq. Nawmaf aerkhof lar-eu jeq tsaq-eu dur tsaq taef-a. Tsaq mae laer jan ma. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer tsawrhaq saef-eu garkawv boftaq nga arlawq. Teu sanqpaq deuq uvlanr-eu jov-anr maqaer, Irsaqleqlav-euq tiqjov sar tiqjov maqaer, tsawrhaq saef-eu armyav-anr maqsiq nga arlawq. Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq tserdawq-euq lafkhoer, tsawrhaq-anr taqsaef laer tiqdawq anr-eu mae arlawq. Tsawrhaq-anr taqsaef laer tiqdawq anr-eu mae arlawq. Tsawrhaq saef-aq maqtsaq-ar nawq laer aqdui aerkhof taef-a arlawq. Kalizaq deuq tsawrhaq-anr saef-eu tsaq mae lor laer narhaq nar, maqtsaq-a laer yawqghaq nav aerkhof lar mae. Aerlof-aer maqtsaq-a. Aqyuif nyir deuq aerkhof lar-eu tsaq duidui mae arlawq. Tormar-iq tiqdawq par narhaq-eu jav siq. Tormar-iq aqjeq ghae mirnae tsawrhaq-anr saefluf te laer narhaq paq-aer ghae mae arlawq. Ngar beu tsawrhaq maqsaef haw-aq laer noeq mae arlawq aqduimaf. Saef haw jir jawr taef-a. Marmarni tsawrhaq saef haw jir jawr taef-a. Shiqshaq jir paw maqsaef haw-euq tsawrhaq ghawqmya ghaq, ngar tsawrhaq maqsaef haw-aq laer sawrjaev ghae ma laer aerkhof taef-a ghawqmya ghaq. Aerkhawf aqduimaf Jarlif-anr hawler ngaejawr-aq, tsawrhaq-anr maqsaef-eu ghawqmya ghaq maqjawr nga arlawq. Aqduimaf hawler kar-euq 1 Yorhaq yawhuiq 3, aqduimaf 1 Yorhaq yawhuiq 3 bae haw ma, yawzaq 15. Aqjox boftaq nga ngeur nar, yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr muir-eu tsawrhaq yawqghaq navluf tsawrhaq-anr lavsaef-eu ghaq mae laer boftaq nga arlawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr irnuf lafkhoer keuvni, nuima lafkhoer keuvni noeqtaq luf-ur laer aqyuif nyir deuq-anr aerkeuv ma. Yawqha-euq aqyuif nyir deuq-anr muir-eu tsawrhaq, yawqha-euq aqyuif nyir-anr muir-eu tsawrhaq, tsawrhaq-anr lavsaef-eu tsawrhaq mae laer, tsawrhaq-anr lavsaef-eu khoerghaq mae laer Jarlif lafkhoer boftaq nga. Tormar-iq aqyuif nyir deuq-or, arnyaf yawqha yawqha narhaq kar-euq, nawr yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr muir haw maqlor. Maqmuir-aq-e laer aer taef-a. Ma-anr Jarlif-anr guiqle ngaejawr-aq muir-eu laer maqboftaq. Yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr bi-eu tsawrhaq laer boftaq. Ma-anr Jarlif-anr hawler ngaejawr-aq, aqyuif aqnyir taf-aer aqcuivcuiv parpae dzaeq mae arlawr Jarlif lafkhoer boftaq-euq. Aqnyir hawr-eu ardov laer boftaq mae. Aqnyir hawr-eu ardov, yawqha-euq aqnyir yawqha-euq ardov-anr bae bi-eu tsawrhaq, tsawrhaq-anr saef-eu ghaq mae laer boftaq mae arlawr. Tormar yawqha aqnyir yawqha-euq ardov bae bi haw maqlor. Aqduimaf Kalizaq deuq tsawrhaq ghawqmya myaqni tsawrhaq saefluf tsawrhaq taef mae. Ngar jir armyav pov bisaef nae jawr maqsiq arlawr. Tov aernar, tov mar aqjox daeflav saef ngeur ma laer aer paq ghae mae arlawr. Ngaq-anr bi-eu ghawqmya jawr beu, ngaq-anr muir-eu ghawqmya jawr beu. Khoerdeuq nawr navluf ngaq-anr saefluf ghae mae. Aqduimaf Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq pyeuf-eu tsawrhaq-anr saef-eu laer aer-eu heu maqya mr nga. Tiqghaq tirghaq maqya muir nga. Tiqghaq tirghaq maqya byae nga. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, tiqghaq tirghaq muir-eu, tiqghaq tirghaq byae-eu heu-aq, tsawrhaq-anr saef-eu navni iqbax huiq nga arlawq. Sanqpaq Miqyaer maqsiq. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv par hawle kar-euq. Maqtaeq yawhuiq 5-anr bae haw ma. Maqtaeq yawhuiq 5 yawzaq 21-anr heulof boftaq. Arhu ba-euq tsawrhaq deuq-anr aernaeq taq-euq dawq nawmaf yagaq-euq mae. Nawr tsawrhaq-anr taq lavsaef. Tsawrhaq-anr lavsaef-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq mae laer boftaq. Zanrdawq khofdawq lafkhoer tsawrhaq-anr taq lavsaef, tsawrhaq-anr lavsaef nar, yarkhaq dar gar yadaq mae laer aertaq-euq mae. Lafov yawzaq 22-anr aer ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-euq dawq pyeuf mae de. Aqyuif aqnyir-anr nuima paer-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq mae. Yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr yaeqbawq saerlu-aer janr-eu tsawrhaq darnaeq-eu armaf-euq maeqshi yarkhaq dar gar yadaq mae. Aqyuif aqnyir-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq shiqbuir lanma-anr yashaq mae laer boftaq nga. Yawqha aqyuif nyir deuq-anr yaqkhaer yaq-eu jir maqtsaq nga. Yawqha aqyuif nyir deuq-anr nuima paer-eu, yawqha aqyuif nyir deuq-anr byae-eu maqtsaq nga. Manq Jarlif-anr hawler ngaejawr-aq, yawqha aqyuif aqnyir-anr byae-eu laer boftaq. Aqkaq Jarlif-anr nar, yawqha aqyuif aqnyir-anr muiq-eu, aqyuif hawr-eu aqnyir, aqnyir hawr-eu ardov, arnavni pae nga laer ngeur nar, nyiq kov laer aertaq mae. Manq Jarlif-anr nyiq kov laer aer ngaejawr-aq, Kalizaq cawqcawq deuq-anr bae aer-eu mae. Yawqha-euq Kalizaq cawqcawq deuq-anr, yawqha-euq tsawrjeuq nar ngar jeq par mar dzaeq nga siq. Yawqha-euq aqkaq tsawrjeuq nar ngar jeq par mar dzaeq nga jeq-a lawq. Kalizaq cawqcawq deuq yawkaq bi nar, tsawrhaq-anr saef-eu ghaq mae laer boftaq. Teumirnae aqduimaf Kalizaq cawqcawq ngeur ma-iq, aqjeq ghae mirnae tiq ghaq tirghaq bi loq le laer tiq ghaq tirghaq narhaq kar-euq. Heu-aq ngar bym mirnae, byaev mirnae, ngar byan mirnae ngaeq maqngeur laer yawqdzawr navluf aer ma de. Tiq ghaq lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf le. Ngaq nae sharnoeq-euq, ngaq nae manq dawq aernar ngaq nae siqtsanq-euq, ngaq nae dzawgeuf aqyuif nyir deuq naeq-aer par ja sawr le. Tsaqpaq-aer myav lof nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer-aq tsawrhaq-anr saef gar geufmawf-eu Miqyaer maqngeur-a. Arhu zir-anr nga taq ngeur nar, marmar tsawrhaq-anr siqner poq ni saef-euq nga. Nymr zir nga taq ngeur nar, nuima nae maeqboeq nae irnmq nae yawqnan navluf saefluf nga. Aqduimaf Kalizaq heu, arlawq, uqshoe aer lof-aer ngar jir armyav khaq nae bisaef nae jawr maqsiq. Arlawq, heulof-aer keuv nar haqtar pyeuf-ir nga. Jaruir lof-awr pyeuf-ir nga. Arlawq, jaruir lof-aer pyeuf-ir gar nae aqmar mae nyir deuq. Teumirnae tiq ghaq tirghaq muir-eu tsawrhaq, tiq ghaq tirghaq byae-eu tsawrhaq ha, tsawrhaq-anr saefluf ghae mae. Tov mar-iq iqnan aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq tirghaq byae nar tsawrhaq-anr saef gha dzer, tiq ghaq tirghaq muir nar tsawrhaq-anr saef gha dzer, yawqha aqnyir-anr saef gha dzer, yawqha ardov-anr saef gha dzer laer yagaq shaw nga. Miqyaer Jarlif lafkhoer byacaev boftaq mirnae, iqnan taf nar aqduimaf tiq ghaq tirghaq maqbyae ni, tiq ghaq tirghaq maqmuir ni daefnya-eu gharduq nuima lavsav kar-euq. Tov mar-iq Kalizaq deuq tsawrhaq-anr saef-eu tsaq mae lor laer aer-eu garkawv-eu gar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq.